Ulac nnbi ittwaqeblen di tmurt-is. Mi d-yenna lemtul-agi, Sidna Ɛisa iṛuḥ syenna. Yerra ɣer taddart ideg i d-ittuṛebba, isselmad di leǧwameɛ-nsen. Lɣaci akk heddṛen wehmen qqaren: Ansi i as-d-tekka tmusni-agi akk d tezmert swayes i ixeddem lbeṛhanat-agi? Mačči d netta i d mmi-s n winna ineǧǧren ijeqwan? Ɛni yemma-s mačči d tin iwumi qqaren Meryem? Atmaten-is mačči d Yeɛqub, Yusef, Semɛun akked Yuda? Yessetma-s daɣen mačči gar-aneɣ i llant? Ansi i as-d-tekka ihi wannect-agi? Ɣef wayagi akk i d asen-yella d ssebba n tuccḍa, ugin ad amnen yis. Dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: Nnbi yettwaqher anagar di tmurt-is akked wexxam-is. Sidna Ɛisa ur yexdim ara aṭas n lbeṛhanat dinna, axaṭer ugin ad amnen.